Voin hian al nu thlan tlang to in kan kal do na hi chante nen chante pani puma eng ati ve ven ni tilai hianin signboard in tara lai nu thlan tlang pak luang pon ti ni ta hi akong kalna kong ani a kal chho chanila he tilam chho hi sasutlang ani a kina rim changa te tuna chuanin he thing le hning te a to khat tamuk mai a rim changa chuanin la lak te po tum don ta angila lal nu luang pon lal nu ani a tuna a thlan sang tia kan bua ta ka hi kalkong te hian nuam khop mai khwa lu chho na tom tir la ya khan a pe nga uma he tilai kan hmu to ang khan tilai hian peng thua ma lo om ve a he tilam pang jok hi ni bo wa kan nuamin a mun ho vel chi amoi khop mai hi qua lang o hi luang pon lal nu a thlan chuani thujak te hi kan chia ranga
kan hil lo zelang lal hnoli chen kwal luang pon lal nu le afanu van thangi kumsang khajakwa som pakwa lal pa hne an cholta lungphun masa phun tu lal boya sai lo luang pon lal ni somni panthi thasari sang khajakwa som pakwa lungphun na hnong phun tu atu te poi boya sai lo lal bot sai lo shil chungi thangki masai lo bilal ru masai lo don chung nu masai lo sai hil lo chen kwal sai lo thangi doctor sai a chen kwal sai ding lian a chen kwal ngur than tu masai lo je ni samni pakwa chu som pakhat sang ni samni panni a hian heng hi alung phun phasa te ti hianin alo that to lo wangin luang pon lal nu than lal nu le afanu wan thangi ti than chu ti hian atu ten an run bot sai thalia alom hle mai he hi lal nu than tang chu ania lal nu tu te an ti thatak zet ani beng thing ram be en kwalang o than tang hi hi lungphun ani a alom hle mai he luang pon lal nu than bula ka ding thei ko hi hlu ka ti tak zet ni hi luang pon lal than luang pon lal nu le lal pa than ani a luang pon lal nu pi ro ching pui hi mei chi khom pui lian bultan tu te zinga khan atil ve phaka alomum tak zet zet ani lal nu le lal pa kan nei thai hi kan ban nei tak zeta alomum tak zet zet ani ka channel te min lo en sak le theu turin ka ngin chuwa na subscribe lo te min lo subscribe pin like le share te min no ti sak le theu turin ka ngin tak meu chuwa ni